ilmend n Yennayer n Yimaziɣen 2974. Ad nemmager aseggas amaynut s tmeɣra tameqqrant n ufennan ameqqran Lewnis Ayt Mengellat. Ass n lǧemɛa 12 janvier 2024 ɣef 3 n tmeddit di la Coupole n Lezzayer. Rebḥeɣ-d siwa lḥif inɣa-yi. Ḥerret imukan uqbel ad ifat lawan. Les billets ad ten-tafem di Hôtel Suisse di Lezzayer, Hôtel Iturar di Tizi Uzzu, Hôtel Leila di Bumerdas, Hôtel Atlantis di Bgayet, Hôtel Résidence di Tubiret, lakked Restaurant Légendaire deg Ɛeẓẓugen. Tawwurt n useggas ad tt-neldi s tewwurt-is ad yekk wawal. Lewnis Ayt Mengellat di la Coupole n Lezzayer, ass n 12 janvier. Ilit di ttiɛad.